On va faire aujourd'hui agir et réagir. Ouvrez à la page 80. On va faire la partie A, page 80. Ouvrez à la page 80. Bon. Faites correspondre les fruits aux produits. On sait que notre leçon texte de base parle des fruits et de la nourriture. Notre dossier parle du passé recomposé. On a des fruits et on a des produits. نعرف نحنا انه عندنا fruits او مرات بكون عندنا légumes بيطلع منهم produits. يعني منتوج معين. مثل الاوليف، شو بيطلع منه الاوليف؟ بنشوف عندي jus, confiture, limonade, syrup, huile, vinaigre, marmelade. فإذا الأوليف الزيتون شو بيطلع منه؟ بيطلع منه عصير ولا مربى ولا ليموناضة ولا شو؟ بيطلع منه ويل زيت. فإذا بوصل عند أوليف جوسكا ويل. داكور؟ بوم تفاح شو بيطلع منه؟ بيطلع منه كونفيتور مربى، كمان بيطلع منه جو. في ناس تعصر التفاح بيطلع منه عصير. جرناد، الجرناد هو الرمان، شو بيطلع منه؟ بيطلع منه سيروب دو جرناد. عند سيروب يعني مثل رب الرمان يعني. كوان السفرجل، شو بنعمل بالسفرجل؟ نعمل منه مارميلاد. اسبا مارميلاد هو الكونفيتور يعني هو المربى. ابريكو، ابريكو المشمش كمان شو بنعمل منه؟ كمان بنعمل منه مارميلاد. سيترون، كاسكو جو في افيك لو سيترون؟ جو في لا ليموناد، ليموناد شي. اورانج، qu'est-ce que je fais avec l'orange? Je fais du jus, jus d'orange. Raisin, l'anab. شو بنعمل من العنب؟ نعمل منه vinaigre, خل. N'est-ce pas? Bon. Ouvrez à la page 81, vocabulaire. Page 81. انتم ما بتكتبوا على الكتاب تعملون على الدفتر. Relier chaque mot à son contraire. Faites bien attention. Fait un des les antonymes. Chi yani antonyme, yani contraire. L'addad. Passé. Quel est le contraire de passé? Les mots rahon kulun lahol. Faux, village, local, avantage, pauvre, mondial, salé, cru, naturel, présent. Quel est le contraire de passé? Présent. N'est-ce pas? الماضي الحاضر. exotique contraire de exotique c'est local محلي يعني. national quel est le contraire de national? national وطني mondial عالمي. sucré sucré salé sucré sucre يعني في sucre سكر salé ملح ملح. Et cuit, cru. Et cuit, matbour, cru, nay. Artificiel. Quel est le contraire de artificiel? Naturel. Chez artificiel, estinae, naturel, tabiri. Inconvénient. Quel est le contraire de inconvénient? Inconvénient, sayyat, aumasewi, avantage, hasanet. Exact, exact, faux, صحيح, خطأ. عفينا كلمة, كلمتين. Riche, riche, pauvre. شيك, غني, فقير. Ville, ville, مدينة, village, قرية. D'accord? Ouvrez à la page 82. Page 82. On a les suffixes. حكينا احنا شرحنا قبل مرة les suffixes. Qu'est-ce qu'un suffixe?
se fixe ce qui est ajouté à la fin du mot. يعني مثلا بقول calm أكتر شيء بكون هو adjective الكلمة بتكون عندي adjective هذا adjective calm بحولها ل adverb comment بتصير calmement شو زدت لها m e n t بس زد لها m e n t صارت adverb داكور واضح في عندي مثلا كلمة long long بطيء هذا adjective شو صارت lentement. طيب هو بالنسبة للأدجكتيف والأدفير زدنا لها ام او ان تي هيدي الام او ان تي اللي بنزيدها بالآخر هول بنسميهم سوفيكس داكور. طيب إذا عندي كلمة بوم بوم مش أدجكتيف هيدا نو شو بتصير كيف بدي أعملها سوفيكس بوم تفاحة في عندي كلمة بوميه بومييه شفنا شو زدنا بالآخر هيدي اسمها سوفيكس بومييه يعني شجر التفاح داكور أوليف زيتون بصير أوليفييه أبريكو أبريكوتييه داكور فإذا هول بنسميهم سوفيكس كل شيء بنزيده على الكلمة بالآخر سي كلير. طيب هون عم بسهل علي عم بقول لي افيك لو سوفيكس اي او ار يعني انا بدي زيد اي او ار بالاخر فيرمي لو نو فورمي لو نو دو كلكو زابر بدنا نعمل كلمات لبعض الاشجار اوليف زيتون تصير اوليفيه زدنا لها اي او ار بالاخر بنقيم الاو بنحط اي او ار هيدي صارت شجره زيتون وزدناهم بالاخر يعني اوليفيه صارت سوفيكس بوم بوميه من ايم الاو بنحط اي او ار ابريكو ابريكوتيه شجره مشمش فيج تين فيجيه عرفتوا شو عم نعمل عم نقيم الاو بنحط اي او ار بانان موز بانانيه يعني اغر دو بانان فريز فريزيه اماند امانديه اي او ار على فان سيترون citronnier citron j'ajoute un n mais c'est la n زياده c'est clair c'est très facile. طيب à vous d'en trouver d'autres فيكم انتو تعطوني غير شيء غير الموجودين هون اشجار لا فروي مثلا عندي روز بتصير روزيه بتعرفوا بيعملوا مربى الورد فإذا هذه بتنعد من الفروي غير فروي فيكم تعطوني غير شيء فكروا فكروا فيهم واعملوهم. طيب exprimer la quantité ajouter le suffixe n كمان suffixe فيكم بالآخر a-i-n-e et former le mot attention au piège on dit 10 œufs ou une إذا كان عندي عشر بيضات شو بنقول عنهم؟ بنقول ديزان ديزان شفتوا زدنا بالآخر أي إن أو مثل ما هو قال لي بالآخر يعني هادي سوفيكس دوز بوتاي دوز بوتاي 12 أنيني أو كوا دوزان دزيني يعني دوزان دو بوتاي داكور 15 جور 15 jours ou une, quoi? Ou une quinzaine. Quinzaine, comme ça. Z-A-I-N-E. 17 pommes ou une, quoi? Ma bitsir 17 an. Bidalla ou une, ma bitten amal. 17 an de pommes. Heidi ma bitten amal. 20 personnes ou une, vingtaine. Comme ça. Heidi 20, on zid la A-I-N-E. Une vingtaine de personnes. 40 joueurs. Je veux dire, quarantaine. 70 endroits ou une. Quand même 70, je veux dire, soixantaine. C'est faux.
100 places ou une, quoi? Ou une centaine de places. D'accord? Faisons. T'la عندي هون une règle. Essayez avec 16, 80 ou 90. Faisons. شو بطلع عندي? Quelle remarque pouvez-vous faire? On peut exprimer la quantité avec le suffixe a-i-n-e seulement avec les nombres 8, 10, 12, 15, 20, 30, 40, 50, 60 et 100, et non avec 7, 9, 11, 17, 70, 90, etc. فإذا أي الأرقام اللي فيني أعمل لهم سوفيكس زد لهم A-I-N-E بالآخر هن هول 8, 10, 12, 15, 20, 30 et 40, 50, 60 ou 100. بس والبقى يا كلهم نو. D'accord? فازن. Huitaine, dizaine, douzaine, quinzaine, vingtaine, trentaine, quarantaine, cinquantaine, soixantaine et centaine. والبقى يا كل الأرقام ما فيني أعملهم السuffixe A-I-N-E. D'accord? فازن à retenir par cœur cette règle. Bon. Vous avez pour jeudi, devoir page 83, numéro 3 et 4, ou passe, numéro 3 et 4, et vous révisez les exercices qu'on a fait aujourd'hui. J'espère que vous avez bien compris. Celui qui a une question peut me demander.